Sa tulong taon na pagdurar kang pandemya, saro sa mga naapiktaran kani ang mga ginigibong tradisyon tuyong Semana Santa. Arog kang pagkakaigwa ni mga prosesyon, bisita iglesia asin iba pa. Alagad sa dikit-dikit na pagturos kang mga restriction kang COVID-19, ngunya na taon, liwat na ining pigtugot. Si Reverend Father Georgette Borromeo asin si Thomas Joseph de Mesa, kang St. James the Greater Parish sa Libon Albay, labi nanggad ining ikinaugma. Kaya naman sarusinda sa mga simbahan sa Bicol na nagkondusir kang reenactment kang sinakulo. Pwedeng lingaw nung yan sa kasibutan kang panahon o sa mga sa panahon na ini na minsan dahin na-apresyar itong so kagayunan kang mga aktibidades simbahan urog da ining inapon na liturya ining pasyon na inagyan ka sa itong kagurangan ng pagsakit na yung nagdaraning kaligtasan para sa lambang sa tuya urog na sa mga homenes tanganing mamidbida ninda kung si Jesus ano nangyari ka ini paano ini naging parte kansay ng pagtubod asin paano yung ngapit na panahon maging parte manggarakan sa ilang buhay. Minsan natapos na ang buhay na naging sa kinabanay. Maugma talaga na involved naman ang youth, active naman ang youth. Then ang response ng youth is talagang magayunon na gustong-gusto nindang mag-participate sa arog kaining okasyon. Para naman sa 17 anyos sa si Jen Ellie na naganap bilang Hesukristo sa reenactment kang sinakulo sa nasambit na banwaan, bintayin nanggad naliwat ng pigtutugot ang mga siring na tradisyon. Sa siring da kayang paagi, mas namamatean ninda ang esensya kang Semana Santa. Sobrang ganda po na naganap akong Jesus. Yun po, may na-feel akong sapak, yun, hampak, sipa, yun po. Nagpapasalamat po kay Kuya Jig tas kay Kuya Andrew sa pagturo sa amin sa Sinakulos. Tas sa mga kasama ko, thank you. Yeah. Pagduduo naman ni Father Borromeo, ang mga nakatuudan na tradisyon, nagiging giyamang kang hobenes, nga ni mamuhay susug sa mga tugon kang mahal na Diyos. Mientras tanto, maging ang 70 katolikong PDL, asin 20 personalis kang Sorsogon City District Jail, ang nagkaigwaman ng Station of the Cross sa laog mismo kang pasilidad, na ubeto man na makapagnilayan kang sa indang PDL ang sa indang nakomiter na kasalan, kang sinda na sa luwas pa kang kulungan. Sigun sa Sorsogon City District Jail, sarong paagi man ini nga ni mairan ni ang buot kan mga PDL sa mahal na Diyos. Apwera ka ini, naging wala tuuman ang pinagkundusir na prosesyon sa maniba-ibang runak ang reyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.